Hepinize selamlar sevgiler dostlarım. Yeni bir çalışma gününde tekrar birlikteyiz. Bugünkü çalışmamız biraz farklı bir tip olacak. En son biliyorsunuz aracın far yıkama sisteminin harness'ı üzerinde, yani kabloları üzerinde çalışıyordum. Bunun için Ejo'nun kapağını sökmüştüm. Metal bir kapak vardı. O kapak oldukça paslıydı. O kapağın pasını sökmek için bir çalışma yapalım dedim. Biraz internette araştırma yaptım. Biraz da duyduğum, edindiğim tecrübelerle en iyi pas sökücü malzemenin sirke olduğu söylendi. Beyaz sirke. Evet, bildiğiniz beyaz sirke. O da şu. Şu ürün. Bunu A101'lerde, Migros'larda, marketlerde vesaire kolaylıkla bulabilirsiniz. 2 litrelik ambalajı halinde bu. Genelde 5 litrelikleri de var. Ben bundan 2 şişe aldım. Üzerinde çalışacağımız malzememiz de şu. Gördüğünüz gibi oldukça paslı. Şimdi bunu beyaz sirkeye yatırıp yaklaşık bir 24 saat kadar tutacağız. Daha sonra da sonuca hep beraber bakarız. Ara ara size videolarını çekeceğim. Durum ne alemde diye bakacağız. Şimdi bu parçamızı, görmüş olduğunuz aşağıda bir kabımız var. Ona yerleştireceğim. Şimdi detaylı olarak size işlemi çekeyim. Evet dostlar. Konteynerimizin içine paslı metal braketimizi yerleştirdik. Şimdi paslı yüzeyi yukarıda görüyorsunuz. Bunu aşağı doğru çevireceğim çünkü bu kabı doldurmak için oldukça fazla sirke gerekecektir. O kadar sirke harcamaya gerek yok. Şu şekilde paslı yüzeyi altta çünkü ön yüzeyi. Şöyle bir takoz yardımıyla da bunu yukarıda tutacağım ki altına da işlesin. Evet, böylelikle her yere nüfuz edecektir. Hatta şu şekilde daha yüksek yapayım. Her yere kolaylıkla nüfuz etsin. Paslı yüzeyi zaten bu tarafta. Temiz yüzeyi şu taraf. Evet. Şimdi görmüş olduğunuz beyaz sirkemizle uygulamamıza başlayalım. Sirke kokusunu da normalde hiç sevmem ama gülü seven dikenine katlanır diye bir atasözümüz var. Bütün yüzeye kaplayacak şekilde döküyoruz. Eğer ki 4 litre sirke yeterli gelmezse komple düzlemde yatıracağım demir yüzü. Evet, ilk 2 litre tamam. Şimdi ikinci 2 litreyi açıyoruz. Evet. 4 litre sirkemiz konteynerimizin içinde. Şu aparatımızı da yatay bir düzlemde karıştıralım ki tüm yüzeyi temas etsin. Evet, komple sirkeyi yediriyoruz. Bu şekilde yaklaşık olarak bir 24 saat bekleyeceğiz dostlar.
24 saat sonucunda ortaya çıkan neticeye hep birlikte bakacağız. Şu anda saat İzmir'de akşam 22.30 civarı. 8 Nisan Pazartesi. Buna 9 Nisan Salı günü saat 22.30-23 sularında tekrar bakacağız. Görüşmek dileğiyle. Evet dostlar, aradan tam anlamıyla 36 saat geçti ve şu anda tortuları, pas tortularını görebiliyorsunuz. Oldukça tortu bıraktı dibine. Gerçekten epey bir pas çözüldü diyebilirim. Şimdi şu görmüş olduğunuz marketlerden bulabileceğiniz metal bulaşık toplarıyla bunu güzel bir şekilde tellen ovalayıp üzerindeki son pasları da çıkaracağım. Oo, evet. Sonucu görüyorsunuz. İşte pas birikintileri. Bakın ne kadar pas çıkmış. Gerçekten işe yarıyor arkadaşlar. Şurada son görünüm. Evet dostlar, sonuç gerçekten muhteşem. Şimdi bu kimyasal havuzdan bunu çıkardığımızda tekrardan reaksiyona girer ve hızlı bir şekilde paslanma sebep olabilir, korozyon olabilir. Bakın şu yeşilleri görüyorsunuz. Şimdi bunu sıcak suda hemen güzel bir şekilde yıkayıp durulayıp ardından da üzerine boya işlemine geçeceğim ki bir daha pas oluşmasın. Bu arada sonucu görüyorsunuz. Çıkan pası, kiri görmektesiniz. Evet dostlar, şimdi yıkama işlemine geçeyim. Daha sonra tekrar görüşelim. Görüşmek dileğiyle. Evet dostlar, şimdi bu iğrenç sıvıdan kurtulma zamanı. Çıkan pisliği şöyle hep beraber görelim. Gerçekten iğrenç bir şey. Bunun adı pas işte. Ve korozyon. Evet. Kalan tabakayı görüyorsunuz. Gerçekten beyaz sirke işe yarıyor dostlar.
Evet dostlar, bu videomuzda pas nasıl sökülür, pas nasıl temizlenir bunları gördük. Her zaman bu sirke metodunun işe yaradığı söyleniyordu. Evet, gerçekten işe yarıyormuş fakat biraz zaman, biraz da beklemek gerekiyor. Yaklaşık 1,5 günlük bir süre gerekiyor. Ancak bu kadar sürede sökebiliyor üzerindeki pası. Daha sonra da çıkardığınızda ama şunu unutmayın ki hemen korozyona uğrama durumu var. Tekrardan korozyona uğrama ve ince bir pas tabakası taplama durumu var. Çünkü artık metalin üzerindeki koruma tabakası tamamen kalkıyor. Sirkedeki asit bu metali tamamen çözüyor üzerindeki tabakayı. Yani çıkarır çıkarmaz ya hemen bunu bir boya işlemini alacaksınız ya da bir yağlayıcı maddeyle yağlayacaksınız. Yani bir şekilde tekrar kullanılmaz oluyor. Evet, sirke pası çözüyor ama söylenmeyen özellik, çıkardıktan sonra, kimyasal havuzdan çıkardığınızdan sonra tekrardan paslanma belirtisi hemen gösterebiliyor, korozyon belirtisi gösterebiliyor. Bu yüzden de önleminizi almalısınız. İşe yarıyor mu derseniz evet işe yarıyor ama bilinmesi gereken de bazı noktalar var. Hepinize çok teşekkür ederim dostlar videomu izlediğiniz için. Kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.